Anna Łajming. Ò niegrzecznym kòtkù. Béł sobie môłi, baro nipòcy kòtk, co doma robił wiele psotów. Zabôwiającë sã bótkama Mateùsza, rozdrzucył je pò całi jizbie. Z płota scygôł sëszącé sã pieleszczi, miãgòlił je i swinił zemią. Czej sygôł łapką do grôpka ze smiotaną, zdrzucył na pòdłogã dekielk i stłukł gò. Pò ti òstatny szkòdze starka rzekła: Kòtkù, jak ni môsz nic jinszégò le szkòdë robic, to wez kòszik i jidzë do lasu. Nazbiérôsz jagód i pôrã grzëbów na wieczerzã. Kòtk szedł, ale w lese téż béł niegrzeczny. Nie zbiérôł jagódków do kòszika, leno je zjôdôł. Grzëbów téż nie zbiérôł, le kòpôł w nie. Jeden z grzëbów wëdôwôł mù sã baro wiôldżi i stôri, tak tej kòpnął gò jesz mòcni. Nie béł to równak grzib, le skrąconô na pòdobã domikù slëmienia żnija, co wëgrzéwa sã w słuńcu. Czej jã kòtk kòpnął, straszlëwò zasëczała. Kòtk z ùrzasu skòcził na drzewò i wtrëkôł sã jaż na sóm czëp. Długò tam sedzôł, czësto wëlãkłi, bò żnija próbòwała wcygnąc sã za nim na drzewò. Czej kùreszce òdpùscëła i òdeszła, kòtk próbòwôł zlezc na zemiã, ale nie pòtrafił so pòradzëc, bò jegò nënka, stôrô kòtka, nie naùczëła gò zlôzac tëłã, jak czejbë rek z drzewa. Sedzôł tej na drzewie, a że miało sã ju do nocë i zaczął padac deszcz, kòtk głosno zaczął płakùlkac, wòłającë pòmòcë. Starka, chtërna czekała na niegò, wëszła z chëczë i zaczãła pòzerac w stronã lasu. Kòtk równak nie wrôcôł. Narôz ùczëła dobiegającé z daleka wòłanié i chlëch. Pòbiegła w las i nalazła zapłakónégò kòtka na wësoczi chójce. Starka, widzącë, że nie dôwô radë zlezc, stanãła pòd drzewã i rozcygnãła fartuch. Ùredowóny kòtk wskòcził w babcin miãtczi fartuch. Szczestlëwi przëòbiecôł starce, że terô ju wiedno bãdze pòsłëszny. Kòchóné dzecë, wszëtczégò bëlnégò òb czas sedzeniô terô doma. Żëczã wama, cobësta nie wiedno bëlë grzeczny, bò niegrzeczné dzecë to są zdrowé i redosné dzecë, jô widzã pò swòjich knôpach. Ale żëczã wama tegò, że czej bãdzeta niegrzeczny, cobë le wiedno tã bëlną drogã nalezc. Do ùzdrzeniô.